Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bagian nang ketujuh, apa membaca daripada munakib. Munakib ini disebut pulang ngarannya kebaikan. Jadi apabila orang tu membaca daripada munakib, disebut orang tu kebaikan. Bahkan munakib ini nang kita kuya urang wali-wali nang sudah nyata bulik ke alam kubur pacangan nyaman, sudah nyata sudah ngitu bula. Kenapa? Inya bakaramat. Hanya bila urang bula meninggal ngitu bakaramat, urang itu kena kada betakutanan. Malam urang mendatangi kada takutan kada. Urang katuju mendatangi banyak. Ada mati nang urang maksiat, urang nang wangal-wangal, jangan handak mamaraki pian, malam haja bukah, malam haja lalu handak bajauh-jauh bukah. Ngapa jadi handak di muka sini, nang ini meninggal, han, kadang-kadang sangiti urang. Jadi makanya di sini kita kuyai menyebut urang wali-wali itu turun beberapa rahmat. Inda zikril auliya tanzilur rahmat. Ketika menyebut aulia Allah, ketika menyebut kekasih Allah, Allah akan menurunkan beberapa rahmat, berarti banyak. Munakib ini banyak sudah kita kuya, Bu. Maksudnya pian rancak mandangar, cuma nih maambil berkahnya. Sama tadi kita membaca mulud sedikit tuh maambil berkatnya aja. Atau ya umana tuh maambil berkatnya jua. Kenapa? Amun kita bacai berataan, uma kada maju waktu. Ulun bula taliur, pian mangantuk. Jadi sasadangnya bila samuyak ampihan dintu maambil berkahnya aja. Bujur tu bila lawas ulun taliur, pian kena mangantuk tu mata, ngantuk ja kalambatan. Jadi sasadangnya bila kita sudah samuyak ampihan, kena datang, kaytu pang. Sama urang beamalan itu jua bula kada urang terlalu banyak. Bila samuyak ampih kena beamalan. Jadi dasar kaytu bila urang beamalan nang bula lawan begawi lain, rajin begawi daripada beibadah. Nya urang begawi tu gangguannya kadada, kenapa? Si iblis kadada. Tapi amun pian beibadah, membaca Quran mata mangantuk. Lambat duduk pula pian kadang-kadang kulisur-kulisur burit. Iya, jadi mangantuk tadi situ bula, artinya ada ganggu. Siapa nang mangganggu? Ya iblis. Han, jadi bila iblis ngitu mangganggu tahu, kita jangan dihirauakan. Makanya iblis ni bula kebanyakannya diganggunya kita waktu guring. Sekira pian guring haja jangan tapi sampai taka sambahyang subuh. Bisa bujur bula bila inya guring pian imbah magrib, uma nyamannya sampai ka isya. Kadang-kadang tunggu tengah malam hanyar bangun. Ini nyaman apa? Amun sudah imbah isya, aku ja kada taguring lagi mata. Nang mangganggu kada tapi ada lagi. Ada imbah magrib ni sekira pian isya jangan tasambahyang. Sekira jangan tasambahyang. Makanya kita ni kadang-kadang bula ngaran kita sifat manusia, kasibukan tu banyak. Banyak, Bu, kasibukan, macam-macam kasibukan, basuh piring, handak mambari makani laki, mamasakakan laki, basasapu, manggaduh anak, macam-macam pang. Kita jua nang mangalangnya, maksudnya dikakawaakan. Kayapa caranya sekira pas waktu itu habis untuk jangan tapukang-pukang. Ini tapukang-pukang bula umur bisa tapukang-pukang. Nah, umur kita ini, Bu, amal, ilmu bisa tapukang-pukang bila kada diamalakan. Bagian nang ketujuh, untuk apa orang membaca munakib? Setiap orang melakukan sesuatu ada tujuan, demikian pula mengadakan membaca, mendengar bacaan munakib sudah barang tentu ada maksud, ada tujuan. Ada tujuan kita, ngapa tujuan kita, Bu? Sekira Allah rida lawan kita, tujuan kita. Sekira Allah ngitu rida lawan kita, sekira Allah ngitu sayang lawan kita. Kenapa jar pian mati sayang? Bila kita manguyai urang-urang wali, sidin lawan kita sayang jua. Artinya kasih. Aku cinta kepada orang nang mencintai Khadijah. Aku sayang kepada orang nang mencintai Khadijah, itu ujar Nabi. Tapi bulang-bulang bila Nabi cinta lawan kita, Allah cinta jua lawan kita. Artinya sayang, apa pekerjaan pian, apa pekerjaan pian ada nang mahalangi. Bila kebaikan, tarajin, itu ngarannya bantuan daripada Allah. Bila kejahatan, jangan ujar. Nah, itu adalah kebaikan jua kepada kita, Allah nang menolongi. Sama pula kadang-kadang kita uyuh-uyuh, itu hakikatnya Allah itu pula sayang bila urang beiman. Kenapa jar pian mati diuyuhakan? Saya kira dosa pian itu luntur. Nya bila kita meluntur dosa itu pula pasti ada sebab. Sebab, ada sebab dulu. Handak meluntur dosa pasti ada sebab. Sama pian uyuh. Kenapa uyuh jar? Gara-gara malam pina begadang. Saikong. Han, itu berarti ada sebab. Kenapa sama urang mati? Kenapa mati meninggal? Inya sakit parut. Inya sakit parut. Kenapa mati meninggal? Inya sakit parut. Nah, itu pula artinya sebab. Maksud-maksud ada dan hikmah membaca munakib. Di antaranya ialah sebagai berikut, menimba daripada ilmu. Ah, dapat pula ilmu. Arti dapat ilmu ngapa? Bila pian uyuh kada tapi mangaluh. Mangaluh tatap haja jua sakit. Bila kita bersabar, dosa kita pacangan habis. Cuma kebanyakannya bu ni ulun ulang bu. Bila mati urang baiman, kebanyakannya bu mati takajut. Kebanyakannya, jarang nang antak-antak. Bila urang mati kadang katapi kurang baiman pula atau imannya katapi tebal, ya nang kena lambat mati. Ngapa bu? Mata ciling-ciling. Maninggalnya kada. Nah, itu akibatnya. Imannya kada tebal, bahkan banyak maksiat kepada, bila urang beiman, baamal, baibadah, kebanyakannya takajut jurang mati kada bagagaringan. Si anu rabah ja. Sidin ngapa paratan baudu, handak baudu sakalinya hanyut rabah. Han itu pula ciri-ciri maninggal bagus. Yakin haja pula urang maninggal tu Allah sudah maambil umurnya, maambil ruhnya, bukan manusia tu kada mambari bakas, cuma syariat. Bila tatian pina jabuk jangan dijajak. Bila banyu boleh pina landas jangan batijau, kaina pian tagugur. Han di situ. Jadi kita asbab situ. Di antaranya ialah urang baca munakib sebagai berikut. Nang pertama dulu manimba ilmu. Sesuatu majlis yang di dalamkan terdapat kegiatan atau cara pembacanya tentang ilmu nilainya sangat tinggi, bahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan sebagai berikut, ujar Rasulullah, "Riyadul jannah, taman-taman surga." Urang nuntut ilmu itu taman-taman surga. Pernah pula sejarah Nabi. Nabi paratan lalu, Bu. Ada urang pula belajaran ilmu, ada nang barumbungan nang babacaan. Nabi buai duduk di majelis ilmu. Maksudnya afdal ilmu daripada nang babacaan tadi. Kenapa? Bukan namanya ilmu ini penting. Bila pian ilmu kadada, sembahyang bisa rusak. Muntung jadi pambarang. Akibat ilmunya, bila ada ilmunya lalu tatahan. Jangan nyambat urang ja badusa. Kada jadi pula ilmu jua tu manangati. Amun pian kadada nuntut ilmu, ya nang jurang tatarusan, kadada rem-remnya tadi. Remnya tu ada urang penuntut ilmu, remnya ada. Sekira kita selamat dunia akhirat, ya tadi kata-kata kita dengan bagus. Nang kita suarakan daripada kebaikan Allah, Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, jikir tarus untuk kebaikan, Bu. Sesungguhnya majlis yang di dalamnya terdapat kegiatan atau cara pembacanya tentang ilmu nilainya sangat tinggi, bahkan oleh Rasulullah menyatakan sebagai berikut, ujar Rasulullah, "Riyadul jannah, taman-taman surga." Dan lagi Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, "Iza marartu biriyadil jannah, farta'u qalu wa ma riyadul jannah. Qala majalisul ilmi." Artinya, Bu, apabila kamu melalui dengan kebun-kebun surga, maka bersenang-senanglah. Sahabat pula bertanya, jar sahabat, "Wahai Rasulullah, apa kabun surga tu ngapa?" Rasulullah bersabda, "Ialah majlis ilmu." Jadi bila urang duduk di majlis ilmu, sama kaya maulah kebun daripada surga. Ada. Nah, bila kita sudah mananam, pasti kita jua nang mamutik. Maukah buhan pian mananam urang nang mamutiknya? Berarti mancuntan. Jadi pian mananam pasti mamutik, kecuali apa tanamannya kada berbuah. Sama pian di sini nah. Bila ada rumah di Nagara, walaupun pian tulak ka Samarinda, pasti bulik. Tapi amun rumah pula kadada, jarang maka bulik, rumah kada lagi. Sama pian bila sudah Allah menjadikan kebun-kebun surga ada sudah ni pian, kaina pian pacangan mandatangi haja tu adanya, artinya masuk surga haja, Bu. Walaupun umpamanya ada dusa, bila sudah tuntung dusanya, kena masuk surga berataan. Maksudnya pula asal syaratnya mau beriman. Iman itu pang, iman tu keyakinan bahwa Allah itu ada menciptakan langit dan bumi semuanya. Nang kedua, Bu, urang ciri membaca munakib. Nang kedua, urang tanda-tanda membaca munakib apa? Mencintai orang-orang saleh. Urang nang bakakaramat itu disayangi. Urang nang alim-alim tu pula disayangi. Kenapa? Karena mana gara-gara inya bisa bala menjadi tatahan. Babuah amun nang paibadahnya kadadaan lagi, ya nang bilang bala tu turun, turun kada kawa dikalang-kalang. Nang mangalangnya kadada, banyak dari kada maksiat. Nang kedua, urang mambaca munakib ngitu mencintai orang-orang saleh. Di dalam majlis munakib yang terdiri dari orang-orang saleh dengan juga menduakan kepada orang-orang nang saleh. Nah, di sini pula bila kita menduakan kepada orang-orang saleh, jadi menduakan apa? Ya mangirimi tuh, mahadiahi doa-doa kepada sidin, lalu imbalannya kepada, artinya pula babalasannya, babalasannya kepada kita. Kita pula mangirimi urang saleh-saleh, lalu berkahnya pun kepada kita. Mencintai orang-orang saleh dalam majlis munakib yang terdiri dari orang-orang saleh dan juga mendoakan kepada orang-orang saleh.